Sawtpi Vahui TV in a la saina nuai ah solo competition a la kibawlna tuni final i tung tau a. Tuni leh prize distribution bawlna le hung kibawl ding ahi. Judgete a hung kim thei u, kipâk um a. Contestantte haw le bawn un a hung kim thei u, kipâk um a. Tu'hin a masapen dingin contestantte introduce bawlna hung nei masa phot ing ka tin. A min u le khat khat in hung puang lang ka tin maw. A min ka gente haw kha zia tak kei dinna mai zawn ah hin khat khat in i hung kitinpi kit in la tin u. Zia ka hung gen zaw phat leh la chutna lam chiat tawh i la zotpi kit in la tin u maw. A masapen in Lamngai Rose hung pheipi kit in la tin. Nungâk Lamngai Rose. Panina, Resi Kimneidoi. A pathumna'n Baby Thimhoichaw. A palina'n Lianzamang. A pangana dingin Lianminthang. A lastna, a masa live performance ah ka le ama hi, a lastna i ko u hi, a last a le sawtpi dingsak u hi, Thangminlal. Contestantte pagupte cheng amau hi ahiu a. Ziate lak ah hi tuni top three hung kitêldok ding ahi, ngâkla um ma ma zing a. Khenkhat chu ei judge ah, hilo, host ah pang nuna tiang le a result haw kha hung kidong sau sau zing ei ta maw, mipi'n a ngâkla ma mai ti kha hi. Tu'hin mipite'n i la mu tau a, amau haw cheng hi la sa thiam thei tak, a thep dan dan uh chu gen di bei hi la thiam ahiu a, judgete le buai ma ma intin uh, a winner têldok ding hi. Tuni hin result hung kiphuang ding hi, top three hung kitêldok ding hi, hile le la het diu khat chu, la bawn u hi winner hi sa leu ti kha hemil kiu inlang maw. Tuni â dingin result phuangdaw masang ah la bawn u chung ah all the best ti wish ka hung bawl masat hi hen lang. Tun la chutna lam uh i la zotpi kit in la tin u maw. Dan leh prize distribution neina nei ta di hiu. I la chutna lam chiat tawh i la zotpi kit tau le. Kipâk um i. Contestantte introduce bawlna tu khan i nei zo tau a. Tu'hin judgete i la hetsau hile le a min uh hung tâk lang kit ka tin. A masa'n, a min ah ka hung gen ding chu, Kennedy Vaiphei, Mary Vaiphei, Francis Mimin. Amaute cheng hi judge a le ei la panpi ko hi, tuni le hung up thei u, kipâk um a. Program hi a ban ban in chi thangal hitin uh. Prize distribution hi, a winner hi mipi'n kingâl a sek mawng ahi maw, ziak a chun tu'hin second runner up a pan hitin uh. Second runner up ei prize ei hopdaw piak dingin, ei puandok piak dingin Vahui TV General Manager Tangval Thangmohan ama hun piang ka. Vahui TV solo competition second runners up ahile Tangval Thangminlal. Mai second runners up e. Second runner up prize hopdawna a kinei zo a. Tu'hin runner up a platform number 2 lam ah a kiholimnau a la entha hitiu. Stage number 2 lam in holimna, second runners up a la la Tangval Thangminlal tawh holimna chomcha la nei dingin la kisai tiu in, Tangval Thangminlal, tuchung Vahui competition ah la hung pan hi haksa la sa em, ahiloleh nuam la sa em? Kei ngaidan in a tough tho a, haksa tho. Ahileh haksa maleh la hung pang to zel a maw. Zia hin second runners up tiang la hung tung a, zia gual ah chun prize te haw la hung la. Zia hi la prize lâkte haw hi kua credit la pe nuam em? Credit chu hile Vahui teamte ka pe nuam a, ziak chu ti gual talentte mi lak ah showcase theina ding stage pha tak leh experience theina opportunity pi ziak un ka kipâk hi. Kipâk um a. Chun, maban ah hinle late haw hung sa to zel inla maw, Ahileh, Vahui team in solo competition hi kum kit bang ah hin a ni veina tia hung kibawl leh zia hin pang kit dingin la kisa em? La sak hi chu talent lam ahi, la sak lam mawngmawng chu ka tha nuam a. Hileh, hilele a hun dungzui hin a pang kit le pang kit lo ding vang chu. Kipâk um a, nang le hiti khan late hung sa zel dingin Vahui team a pat a doisakna i va gen hen la. Tu'hin host nu hun i pe kit tau ahi. Kipâk um e le. First runner up tu'hin a prize hopdokna piak nei hitin u. Ei hopdaw piak dingin, chuleh ei puandok piak a pang dingin Tribal Wood Production a producer K Zolin Vaiphei, ama'n hun hung lâkpiak ding ka hung chial ahi. Vahui TV in solo competition a bawl chu first runner up Resi Kimneidoi. First runner up le kipâk um tak in puandawna i nei zo tau a, tun first runner up tawh interview ti dan deu ah kiholimna stage 2 lam ah a hun mat uh a la en thaphot hitiu. Stage 2 lam ah first runners up nungâk Resi Kimneidoi tawh holimna la nei tiu in. Resi, tuni hun ah la prize mu hi la lungawi tak zet nam? I lungawi talua. Lungawi maw? Ahile tuchung Vahui solo competition ah zia first runners up te haw la hung lâk hi kua credit la pe nuam em? Vahui TV te tawh ka nu leh pa maw a dik in a hung support nau jal in tu. Kipâk um a. Chun, Vahui TV lam ahi chun nu leh pa'n le hung tawsawt ma ma maw. Zia gual ah chun la hung panlâkna te haw hi a thupi ka sa, chapang cha la hi, chun zia gual ah first runners up tiang la hung tung a. Chun, maban ah le Vahui TV in solo competition a ni veina haw hung bawl ahile le pang kit dingin la la kisa diam? Kisa diam maw? Maban phat ahile chu first la ngei ngei ding kisai tiu in maw. Zia khan nangma le, nangma lam a pat le hung ha pan inla, Vahui TV team lam a pat ka doisaknau ka hung gen hen la. Tu'hin host nu hun pe kit tai tiu. Second runner up leh first runner up prize hopdawna i la nei zo tau a. Tu hi mipi le i la ngâk la ma ma, TV lam a pat le viewer te haw'n le i la ngâk la ma ma zing uh, Vahui TV in a la guanggalna solo competition winner phawngdok di hi tau a. Dip phut um ma ma zing a maw. Tu'hin contestant te lak in hile nervous ma ma intin uh. Tu'hin winner, Vahui TV present na nuai a solo competition winner phawngdokna la nei ta hitin u, la ready tau em contestant te? Tu'hin a winner ding, a prize ei hopdaw piak dingin, ei puanlat piak dingin, VAA Headquarter Joint Secretary TH Lin Vaiphei a hun la dingin ka ko ahi. Hun sawt tak i la bawl uh kha, tu'hin a tawp tiang i tung ta. Mipi'n le ngâk la diu ginchat a um a. Tuni hin Vahui TV solo competition a la bawl uh kha hawmdok ding i hi, maban, tu, ama khan le vak hawmdok zo ta, tu'hin mipi'n i ngâk la pen winner kha vak puangdok ding i hi. Kua ding i gingcha ua le? Vak gen i tiu e. Rose. A dang la. Baby. Pani um ta. Le mi pakhat chau dei chu i puandaw diu ka. Ma. Puandawna vak nei tiu le. Vahui TV Solo Competition 2021 winner i lâkpi nungâk Lamngai Rose ama. Lamngai Rose, Vahui TV present na nuai ah solo competition winner in prize ei lâk piak ta. Kipâk um tak ah congratulations ti hi Vahui team a pat ah la bawn u chung ah ka hung gen uh hi hen lang. Tu'hin nungâk Lamngai interview bawlna stage 2 lam ah a la ngaithak kit zom hi. Tu'hin stage 2 lam ah holimna, nungâk Lamngai Rose, winner of Vahui TV solo competition, ama tawh holimna la nei khawm ding i hi ua. Kipâk um la se Rose? Kipâk talua, a ziak chu ka expect pua a, ahinla mite lungsiatna jal a zia chan i kang tung a chun, zia chan ei puitungtu Pa Pathian kiang kipâk thu ka gen a. Chun Vahui TV te'n zia gual a platform hoi tak i youth te â ding ah maw, a talent te haw hung phungdaw theina ding ah i platform hoi tak la hung bawldaw ziak un le kipâk thu ka hung gen kit a. Chule in lam ah umte haw, ka nu leh ka pate hi ka lawi leh paite haw ahiu a, amahaw ei supportna jal chung le kipâk thu ka gen ahi. Kipâk um a. Chun nang hi la video a bul a pat kha i vak et ahileh, zia ban ah chun final ti haw bang khan le live a maw, live ti le hen, music haw le live in la hung bawl to zel u maw. Kipâk um a, zia kha haksatna bang gual in la tuak em, la hung kizil lai u pat a la haksatnate haw, la tuak dante haw neucha leu a genpiak thei diam? Haksatna hi ka tuak tho u maw, neu kha khat chu. A ziak chu la hun hi a kinei, student a kizik ahi, nun vel haw le a kinei bek bek pua ziak chu online class te haw tawh hung hi hileh, buai chu hung um sek tho a, ahinla song choice kha hung tel fu a ngai ta. Chun la hi vang ka sa, thing tak a gen a chun, ziak a kha eima un compose song te haw hung sak a ngai ta. Zia la phuk sung haw vel chuleh la i phuk ahileh guitarist pa'n music haw vel a hung hawldaw ding maw. Ziate haw kha buaina ka tuak ahi. Kipâk um a, ngaisan le la um khop mai u. Ti mai ten la guitarist pa tawh nang thu maw, zia khan nasa tak in pan la hung lau a. Chun maban a hinle i vak het gual in Vahui TV team in video khat hung sponsor ding ti hi a um a maw. Maban ah Vahui TV solo competition hi a ni veina ti haw bang hung kibawl taleh, winner kihi ta, panda mai ka e ti haw bang lunggel ah um thei diam, ahiloleh la pang kit nalai diam? Vahui TV solo competition ni veinate haw hung um thei di dinmun in hung um taleh le maw, pang pua'ng ka chu ka ti thei pua. A mun leh hun dungzui hi mai ta'n a, zia chu vang chu. Kipâk um a. Zia gual a hin kitasotna hi a mamaw ma ma a maw. Maban a le pang kit dingin a la kisan lang, zia ban ah chun video bang le hoi tak siamdok dingin kisai tiu in maw. Kipâk um a, i chan chu hintin, tu'hin host nu a hun la kit dingin i pe ta hi. Consolation prize piakdawna le nei di hiu a. Tu'hin consolation prize ei lâkpiak dingte a min hung ko lang ing ka tin. A min ka ko la zaw phat leh zia tak hin keima âng zawna in hung dinpi kun lang maw. A zaw leh judge te in prize hopdawna hung nei ding ahi. A masapen in Baby Thimhoichawi. Baby Thimhoichawi, consolation prize ei piakdaw piak dingin Francis Mimin hung chia ing. Kipâk um a. Tun a panina dingin Lianzamang, tak a in hung dinpiak le chun. Lianzamang â ding ah prize ei piakdaw piak dingin Mary Vaiphei. Kipâk um a, chutna lam le zot piak ta. Tu'hin a tawpna dingin Lianminthang. Tu'hin Lianminthang prize ei piakdaw piak dingin Kennedy Vaiphei ka chial ahi. Chutna lam le zot piak ta. Prize hopdawna i la nei zo tau a. Mi pagup hung kitêldokte lak in final ah a hung lût u. Zia lak ah hin pathum a hung kitêldok a. Top threete haw prize hopdawna leh la kinei zo ta. A bawn u hi thiam vek ahiu a. A awte haw hi a chuam chiat a. Maw, la sa hi chiat leu le a awte haw hi very unique and distinct chiat ahiu a. maban a le la lasakna lam u, la career lam un la bawn u Vahui team a pat ah all the best ti wish ka hung bawl u hi hen lang. La bawn u chung in a vel a vel in congratulations ti ka hung gen u hi hen lang. Tun a ban program a la chia tha hitin uh, Vahui TV General Manager Tangval Thangmohan a hun la ding ka chial ahi. Vahui TV solo competition a ding ah, a bul kipat ah a la kichial judgete hi, chuleh special guest chuam chuam le la kiko a kimi Khongsai hi, chuleh tuni hun ah Tribal Wood Production Producer Pu K Zolian ahi. Chuleh VA Zone Headquarter President kha a la ki-invite lai in lemchâk lo ziakin hung thei pua hile le, ama thasâng dingin VA General Headquarter pat Joint Secretary ama'n ei panpiak thei a, a vek u chung in kipâk thu a vel a vel in i vak gen kit hen la. Tu'in amau cheng hi thilpiak neucha ka pe nuam u Vahui TV kipat in, zia chu a ban ban in piakdawkna ken ma hung nei ing ka. A masapen in stage lam ah ei hung piak dingin Kennedy Vaiphei ka chial hi. Tun Mary Vaiphei in stage lam ah ei hung piak ding ka chial ahi e. A ban in Francis Mimin. Tu'hin TH Lin Vaiphei, ama'n stage lam ah ei hung piak ding ka chial ahi. A tawpna pen dingin K Zolian Vaiphei, stage lam ah ei hung piak ding ka chial ahi. Neucha ka gen nuam a. Vahui TV solo competition kha online a kha la kibawl zing kha, online a zaw ding i kiti hi hile le, i gam dinmun hung hoi to zel a Pathian jal in. Zia khan online zaw ding lai kha, tu'in offline lam in kibawl ziak a, thil kha a kilem lo tampi le um mai thei. Hiti deu leh khati deu leh ti kha viewer pat le mipite kipat leh um mai thei. Zing ta le le thil kha unplanned tak kha online kipat offline kichawn ei ziak khan, thil a lemlo a um tâk in le a mipite leh, chuleh nu leh pate ta hen lang chuleh a entute zosia'n zia kha le hetthiamnau a vel a vel in ka hung ton ahi. Special guest ah i la panpiak Kimi Khongsai tuni hin i lak in a hung pang thei pua hile le, ama chung ah le kipâk thu puanna, ka kipâk ui ti etsakna thil neucha piak ut a kinei a, ama umlo ahi ziakin ama thasâng in Kennedy Vaiphei in lâkpiak dingin ka chial ahi. Ei hopdawpiak dingin Vahui TV General Manager Thangmohan ka chial ahi. Vahui TV in a la guanggalna nuai ah solo competition prize hopdawna a kinei zo ta. Tuni hin i matnau mun hi ahileh a bul lam khan ka la gen hemil a, Sharon Park mun a hung kibawl ahi. A masapen in contestant-te chung ah hin a vel a vel in kipakthu ka hung gen ut a. Tuni ah top sixte chau hilo in a bul ah kipat ah online ah a la kibawl lai ah a la leng ua le hung panpiakte haw zosia chung in, la bawn u chung in kipakthu ka hung gen uh ahi Vahui team a pat in hi. Chuleh Vahui hung kipatdawna hi a sawt nai pua. Hile YouTube lam ah subscriberte haw jal ahile zia tiang hi kitung thei hi. YouTube lam ah subscribe ei la bawlpiak supporterte haw chung in le kipakthu ka hung gen uh hi hen lang. Tuni hin kipakthu gen ding hi tampi a kiba. Hile a gun tak ah min khat ka hung phuang lang ut u. Mizoram lam ah kipat ah moral support chau ei piakpiak uh hilo in, sum lam kai a le nasa tak ah ei la panpi uh Nu Dodoi, ama chung in kipakthu ka hung gen ut u. Winner in music album a hung thawna ding, a hung bawlna ding lam a tiang a le panpina ei hung piakpiakna chung in, Nu Dodoi chung in a vel a vel in kipakthu ka hung gen uh hi hen lang. Nu Dodoi ban in a dang hile, min kitâklang khel lo la le tampi a um u. Light, sound, chuleh gari lamkai a poimawna hun cheng ah, thil hi kitasam lo in, a hun tawh kituak tak tak in panpinate haw ei hung piakpiakte haw chung in le a vel a vel in Vahui team a pat ah kipakthu ka hung gen uh hi hen lang. Judge ah ei hung panpiak Kennedy Vaiphei, Mary Vaiphei, Francis Mimin, amau chung in le Vahui team a pat in kipakthu ka hung gen uh hi hen lang. Maban a le zia gual program hi a kipatna hi ahi. Hileh zia sâng ah hoi zaw sêm ah le hung kibawl utna lai ding ahi. Hiziak ah chun entute'n TV lamkai ah pat a YouTube lam hita hen lang, zia gual ah la sak lam pang ah thanopna neite haw'n zia tawh gual program haw a hung kibawl kit ahile tampi'n participate hung bawlpiak kit dingin le chialna ka hung bawl ngal uh ahi e. Tuni i program uh a bul a pat in a tawp tiang hoi tak chan buaina bangma umlo kei in i zo thei tau a. I hung uappiak judgete chung hi hen lang, contestantte hen lang, sound lam ei buaipitute haw, backstage ah kisabuaite haw zosia, chuleh contestantte a familyte haw, i hung etpiak uh, i hung panpiakte haw chung in le la bawn u chung in kipakthu ka hung gen uh hi hen lang. Program hi a bul a kipat ah tuni a kichaina tiang hi a kikâl lak ahi, mipi lung ka tuak zo lo nau le a la um kha thei hi, genkhial ahiloleh pau kam mat dan ti haw leh a fel lo haw bang le la um kha thei le, kingaidam hitin uh, kihethiam hitin uh, a kit lam phat tak leh zia sâng ah hoi zaw sêm ah kei un le hung bawl gu di ka hiu ti chu ka hung gen ut hi hen lang. Tuni â ding ah program i chai thei tâk ziak un viewerte chung leh a hung uptute chung in a vêl le vêl in kipakthu ka hung gen uh hi. Entute zosia la bawn un mangpha. Vahui TV vaisaina nuai ah solo competition a la kibawlna, prizete haw le hopdaw zo ahi ta. Zia ah endiktu i la panpiak judgete, Tangval Kennedy, Nungak Mary chuleh Pu Francis Mimin, amau tawh holim dingin a la kisingsai tiu. Tuchung Vahui TV solo competition i hung bawl u pat a hin judgete'n le tawm ngai tak in pan la hung lau a. Zia ah hin online ah i hung bawl lai u leh ahilo leh offline ah i hung bawl hun u khan, haksatna te haw la tuak dan uh leh chapangte haw thiam la sak dan uh ahiloleh zia gual a competitionte haw hi bawl zom a pha hem tite haw ahiloleh bawl zom lo a pha hem tite haw la ngaidan, judgete lam a pat a maw, nangma'n la ngaidan neucha le va gen piak le chun maw. Ngaidan hi pâkchatna lam in hung gen masang ka tin. A masapen in, expect lo kei a maw, Pa Pathian chung ah hin kipakthu gen thak ka ti. A masapen in Pa Pathian chung ah kipakthu gen u, a ziak chu tu hi vei nat hun lai tak ah, i ti gual a live ah contestantte le a mêl in i mu thei diam ti kigingcha kei lo in, lampite haw hung zang in, tin virtually hitalo in physically competitionte haw hung kisai thei hi kipâk um i sa. A zaw chun, Vahui TV te'n a organize hui le pâkchat um ka sa ma ma zing a. Contestantte haw hung pang zosiate haw, tu top sixte hilo a dangte haw chung ah le kipakthu lian tak mai ka vak gen ut a, a ziak chu, ka zâk dan a khan khenkhat khan a prize moneyte haw kha leh a buai a um u maw, a tawm hen ka pang ut pui ti haw leu mai chu hile le, zia hi experience na ding ah i lâk thei ahi chun ei â ding ah kha kalbi kisiam hoina ahi mai ahi ziak a chun a contestantte haw zosia chung ah le pâkchatna lian tak mai ka vak lan a. A zaw chun, tak ah physically competition hi i et ahi chun a nuam zaw maw. Amau le ei mai ah a ding u, a sak u kha, a movement u le a ki en a, amau bang gual in a lim em ti le i mit tak ah i mu hi a nuam zaw. Virtually kha hile amau own comfort zone kha a kichu a, a sau ei kha le a hoi pui tina ei pua hile le, ti gual ah physically i vak mu theite haw hi a nuam a, a zaw chun judgete â ding ah le a lim um ma ma zing hi ti chu le ka vak gen hi. Kipâk um a. Ahileh, zia gual solo competition ti haw hi maw, maban a le hung bawlna ding ah hin ahilo ahileh, zia gual ah hin i masawnnate haw maw, vak ti ding ah chun bawl zom zel a pha i sa em, tite haw vel hi, i nam sung ah bang gual tiang ah i hung bawl ahileh bang gual tiang ah phatchuamna a ti ding ah chun nang naucheng le la sa mi la hi va maw, zia khan ngaidan neucha le va koipiak thei diam? Competition hi chu lawi ti gel inle, ei phatsakpi ma ma di hi ua, bawl zom ding hi chu ka lunggel uh ahi, keu inle ka kidiscuss tho u. A ziak chu, tu hun hilo inle nidang himhim in eu lak ah hin competition hi a sâng pua maw. La lam mawngmawng ah stage, tu Mary haw bang chu stage a mu mun u, midang â ding ah chu stage platform mu hi haksa ma ma zing hi ziak a chun, ti gual ah Vahui TV te'n platform khat ei siampiak uh hi naupangte â ding le phatchuam ma ma ding ka gingcha. Hi hin a ban inle hung um tei tei hen ti chu keu judge a pat a le ka vak doisak ma ma nau ka phuan ahi. Kipâk um a. Chun maban a le Vahui TV in a hung kisai kit ah, bang em khat ah, la pan theina khat ah la pan di hi ti le le, naucheng le kiphal tak leh thanuam tak a le hung panpiak ding uh ti chu ka vak chial hintin kipâk um a, la hun man tam tak Vahui TV te le hung piak ziak un la chung chiat un kipâk thu ka va gen i ti chu, ki va gen thei hen la maw, kipâk e. Tu'hin VA General Headquarter Joint Secretary Tangval KH Lian tawh holimna a la nei tiu in, U Lian, tuchung Vahui TV vaisaina nuai ah solo competition online a hung kinei, chuleh offline a hung kichai, na chung ah hin tuni hun ah hin kipâk um tak mai in prize hopdawna kin ah le hung panpiak a. Chun VA lamte hi le la lam tawh kisai la hi va maw. Ahileh Vahui TV in chapang lamte zia gual ah competition a hung kibawlpi a, zia tiang hi hung kitung a, zia maban ah zia chapangte hi VA lam ah pat ah bang gual platform hi piak ding ahilo ahileh a maban uh hi bang gual ah a masawn theina ding un bang gual ah lampite haw siam piak ding ti hi VA lam ah pat ah la ngaidan neucha ka vak la nuam a maw, zia neucha le vak gen piak thei diam? Vahui TV lam ah kipat in tuni hun ah hin ngaidan gen thei ding hun lei piak ziak un a masan kipâk thu ka vak gen masat hen la. Tu i gen gual ah khan a poimaw tak hi, ei nam sung ah hin tu khangthak lam, la lam a hung lunglut te a ding platform um thei pua. Zia kha VA lam in le kingai khawk a, poi le kisa. Zia khan maban ah hin bang gual ah panlâk ding hem ti kha genkhawm chet hi nailo maleh le, a la kigensa neu kha khat um ahinla lockdown haw ziak khan maban a kichâl thei pua, zia kha khawk ka sakna thu ka vak gen masat hen lang. A ziak chu naupang tamtakte kha bang hem la sa thiam ma ma ding ahinla platform neilo ziak uh kha sa theilo um u maw. Zia kha i vak et leh amau kha bang hem a talent uh kha saw theina ding, a mat dok theina diu kha lampi a um pua. A mat theina ding hin VA khan maban ah hin bang gual platform kibawl hem ti pen chet kha chu a kihe pua maw. Zia khan ahinla VA in tu i khangthakte, naupang khangthak ding nungak tangvalte haw kha amau a nian lampi siamna ding kha ngaitua lai tak ahi ti kha ka vak gen hileh phan e. Kipâk um a, zia gual ah hin i nam sung ah zaila lam ah mawpuatute VA lam ah pat a zia gual ngaidan chu i vak het in lungmuan a um a maw. La hun man tamtak Vahui TV teamte le hung pi, chun hunte haw i mang khawm u zia gual ah le hung panpiakna chung ah hin VA chung in kipâk thu, nangma mimal chung in le kipâk thu sâng tak Vahui TV lam pat ka hung gen ui ti hi ki vak koi hen la, kipâk e. Tribal Wood Production a pat ah director, producer cum actor Pu Zolian tawh holimna a la neikhawm ding i hi va. Chun tuni prize hopdawna la hungna ah hin bang gual ngaidan la nei em? Zia hi bang vak ti ding ah chun la ngaidan maw, neucha le vak gen piak thei di. Kei ngaidan in thupi ka sa khop mai a, hoi le hoi ka sa, khantona khat le ahi. Hi ka chun keima vak doidan liu liu in vang kum kile zia sâng ah thupi zaw kibawl theina lai vang leh hoi diak ding ka gingchai. La bawl hoi khop mai ui. Kipâk um a. Chun ti gual ah chun kum kit haw vel le hung kibawl guan tin maw, i kha zaw theina dingin le pan hung kilâk guan tin zia khan kipâk um a. Ahileh nau le, nau lam ah pat a le, nang lam ah pat a le lei tawh sorry ti a kihet zing kipâk um a kisa. Ahileh vak ti ta le hen, U Zolian, tuni hun ah hin nangma production lam ah ti mai tin maw, vak lut le hen, Tribal Wood Production ah hin bang gual project, maban a project la neite haw neucha le vak gen piak thei di aw. Maban a project hi a thupi pen hi long term a ding ah kibawl hi undercover action a kha hi maw. Zia hi lockdown tu i hung kihong pan pan ahileh shooting all a pat kit ding hi ta'n tin, dam leh kum kit bangtik a hem chu kihe puai, kum kit bêk hileh release tei tei ding ti ahi maw. Tu kum chu kitup ahi hin lockdown hung ki extend sau khâk thâk ziakin a buai ta maw. Ahinla, full film chu pakhat chu shooting zaw ahi kit ta, Lekhathot ka ti ua maw. Zia chu October last week tawh November first week kikâl ah pawt tei tei ding ah YouTube ah zia chu kisingsa ka hi ua. I ban ah chun tu hin full film khat a um kit a, shooting ka pan nai pua a. Ahin dam leh, tha kit vai leh pat ding chu ka tiu ahi. Zia masang ah chu hun awngkâl in, a awng dungzui in short film chu kibawl to pêk leh ti chu ka du thusam uh tu leh tu ahi e. Kipâk um a, chun kiatpi um ma ma, Tribal Wood Production lam ah pat a filmte haw chuleh short filmte haw maw mu thei tampi um a, zia kha vak ti ding ah chun namdangte tawh va kite ahileh, i film bang et de lam talo maw, ahilo ahileh, ti haw hinle bang ti he, vak ti ding ah chun, Vahui TV ti bang mi va kibel a va kisêm ahina khan, na un film bangzat la nei am ti haw ve leng, eu chun film pali panga khel le la kineilo maw. Ahinleh tu'hin kipâk um tak in nau production a pat ah filmte haw a ban ban ah mu thei ding ah i umte haw la va gen in kipâk um tak zet a maw. I kha nau le ma hung la to zel unla, hung lawting to zel un ti kha ka va ngaidan ahi. Chun ka va gen nuam kit khat chu ahileh, U Zolian, nau Tribal Wood Production ah hin actor actress tampi um a maw. Ziate haw hi ti ding ah chun nangma'n la kihetpipi la ngam sung deu deu hi hung panpiak aw ti a chialna la nei hem, ahilo ahileh or screening haw vel la bawl a zia na khan a thiam thiam ti haw hi la pansak ahi a ti hi neucha ka va he nuam a maw. Zia hi a masapen tak ah chun kipatna ding ah kha mi a thiam thiam hi kimang thei nailo ahi maw. Ei le kitrain to ding hi zia khan, ziak ah chun i ngam sung sung kha zia gual ahi bawl ding dan ti chu amau'n le chu a kihet tho ua maw. Mi a lunglut nak leh lampi um a maw. Zia khan bawl theina i tite kha kitarget masa maw. Amau khan yes a tiu leh chu zia kha kipan to ahi maw. Ziak ah chun amau le tu actor actress haw zosia le talent nei tak tak ngen ahi va maw. Thiam thei ma ma va, ziak ah chun train le a ngai pua, a thiamsa hi mai u. Pathian thilthawnpiak a tite chu zia gual chu ahi mai a maw. Zia gual ah chun mi hi vak goi ding ahiloleh neucha khat a popular deu vak lâk ding ti chu sum leh pai budget lam ahi, ei mi chu media lam ah kichau ma ma hi ziakin maw, a haksa. Ziak ah chun zia kipat kha awl ah amau le tunung leh a makhua ding uh a hung kisiam theinau a line ding uh ahi khâk leh ti a maw. Amau le ti chu thanuam tak a hung kipia ahiu, ei i kipiak ban a maw. Kipâk um a, kipiak zawna umlo ahileh chu a haksa ma ma ahi maw. I khan kipiak zawna ziak ah ti ding ah chun ei chu kithiam nailo ahi ziak khan actor actress le i gai hun le um maw, a i lungnop lona hun le um, ti haw vel haw kha um thei hi, ngam sung kha chu chu i kipatna chun zia haw i mat kha chu chu a pha ma ma a maw. Ahileh kua tawhbang kei le ka pang nuam i ti a hung kidon a um ahileh le chu kot chu hon piak tho ahi chu la maw. Kot hon piak a nuam lai si thei. Kipâk um a. Tu ahileh nau lam a pat ah zia gual tiang ah chun la masawnna teu haw maw, la panlâk dan teu haw i vak het in, kipâk um a kisa ma ma a. Chun la lam ah hin vak lut kit ta le hen a leh, tu chung ah zia Vahui TV in solo competition hung kibawlna ah hin la satute haw hi YouTube haw vel ah khan ngai thei dingin a la um a maw, zia haw kha nangma'n le la en tho ding la hi. Zia kha eima i nam naupangte haw, i nam sung ah naupang hung khangthakte haw hi maw, zia gual a hung la sak dante haw hi hun masa kha tawh bang gual a la gel a, maban ah hin bang hung kiti leh a hung kimasawn thei diam ti hi neucha le va gen piak thei di. Vahui TV in competition, solo competition a bawl pen hi hoi ka sa khop mai a, khantona khat in le ka gel a. I ban ah chun a kipat pan i hi ziak ua hin tu leh tun chu eu thingtâng mi chu a bik tak mai a, a buai chu musician ahi maw. Mi hin a ngaisâng hi live ahi. Live a musician bawl, music bawl ding hi mi a kivang a. I ka chun naute a pangte zosia le thiam ka sa ma ma ing a. A ik chu kei hi vak neucha vak gen sau deu leng, la sak hi a la lunglut ka hi. Thiam thei mawng mawng lo. La sak hi ka thanuam a, ahinla ka thiam thei mawng mawng pua. A thiam lo, a thiam a umna, a thiam lo a umna chu thiam a thiam kit maw. A thiam a umna chu thiam thiam lo kit. I gual dinmun chu ahi. Ahin, tu leh tu zia gual hi hung bawl to zel na koi le chu, nasa tak ah nam level bep hilo ah, i umnau Manipur gam ah hin mite simmaw in ki um sam pua'n ti chu ka du thusam leh ka ngaituana hung um ahi maw. I ka chu naute haw le first lâk leh lâk lo a thupi pua chi kha maw. A thupi pen chu eima i aw pen kha hi zaw maw. I chun first la lote le a thiam vek ua, a leng ua kibang chiat in kei la sak hi chu mihing hi a aw kha a chuam kinei chiat ahi maw. Mihing hi, mihing zosia hi aw kibang lo ahi ziakin, hi kha chun a chuam chiat ah amau line ah chiat in vang thiam ka sa vek hi, demna ding khat le ka he puai, ka la en zing hi ken le. Kipâk a um a, zia gual ah chun U Zolian a pat ah khangthakte haw i panlâk ding danteu leh i masawn ding danteu haw hi va ngaithâk in lungmuan a um a, kipâk um a kisa. Chun U Zolian, tuni hun ah Vahui TV teamte haw la hun man tam tak le hung piak ziakin nangma chung in le lunggil tak in Vahui teamte'n kipâk thu ka hung gen ui ti hi ka gen hintin, ahileh chan chu inla maw, ka kipâk e.